sest see osutus nii populaarseks see meedialaager. Nad algul mõtlesid, on hästi, kui nad 15 kokku saavad, aga nüüd on 20 ja pluss siis. Jah, võidaks. Kui miil on süüdatud, siis tuleb seda ööpäevaringselt 12 tunnistes vahetustes valvata. No selles laagris ootan mina väga palju uusi huvitavaid teadmisi meedia kohta. TV3 reporter Eduard Laur käis meiega rääkimas uudise valmimisest, kuidas see kõik toimib. Ja see on olnud väga hariv. Minu nimi on Rait Kulbok, õppin Taebla gümnaasiumis. Et kuna meil on üle Eesti meedia aasta, siis toimuvad meediaga seoses igasugused erinevad üritused ja meie siis oleme otsustanud oma maakonnast, siis Lääne maakonnast teha meedialaagri. Meil on üks eesmärk ja see eesmärk on, et me annaksime detsembrikuus välja kodutütarde ja noorkotkaste eri ajalehe või eri numbri, kus siis iga noor kirjutab meie aasta tegevustest. Meedia ümbritseb meid ju kõike ja lapsed ei kõnni ju kõrvatropid kõrvas ja silmad kinni, et nad näevad ja kuulevad üsna palju. Kaitseliidu Lääne maleva noorte instruktor Kaidi Sits. Ja millise jälje siis see meedialaagri teie noortele maha jätab? Loodan, et see jätab selle jälje, et nad saavad aru, kui oluline on tegelikult teha oma asja, aga muuta need ka piisavalt nähtavaks ja samal ajal kohelda ka sotsiaalmeediat kui ühe meediumina, sest see on tänapäeval peaaegu sama oluline kui tavaline meedia. Mina olen Kristi Märk ja olen Lihula valla info- ja arenguspetsialist ja Lihula teataja toimetaja ja vabatahtlik noorsootöötaja, aga täna siin ma olen lihtsalt abiks. Täna õhtu tutvustati lühidalt teile, kuidas valmib üks teleuudis. Mis sinul sellest meelde jäi? Et kuidas küsimusi küsitakse ja et kuidas peab vastama ja kuidas mikrofoni ees olema ja nii edasi. Mina olen Katariina Sits ja ma käin Haapsalu põhikooli 7. C-klassis. Sina kui selle maja perenaine ja samal ajal ka Lihula kooli ajalehe toimetaja, milliseid kokemusi või nõuandeid sa tulid siia täna edasi andma? Aga kindlasti on meil võimalus rääkida ka koolilehe toimetusest ja sellest, mis meie lehe taga siis peitub, et mida me oleme teinud ja kuidas me ise kirjutame artikleid, kujundame ja pildistame ja sinna mani välja. Olen Eliise Tiidussalu ja õpin Lihula gümnaasiumis 12. Klassis. Artikkel, mis praegu ekraanil on tehtud 23. Sest mul oli väga kiire, aga sündis ja lindistan. Nii nagu olen teinud Lihula gümnaasiumi direktori Jana. Ja see intervju, mida ta tegi koolilehele, me noppisime selle koolilehe, siin on ka nagu väga mingi peab 1000 vaatamist tekki. Et siis on hästi hea, kui te kaasa mõtlete. Ma räägin äkki, ma ütlen nii palju, et me olime päeval koos 12 tundi. Hommikul kell 11 alustasime ja...